kani gisgutan sa pulong sa Ginoo gud nga nagpasabot na siya ba nga pagluwas sa Ginoo, taliwala sa mga pagsulay. Usa po na kana sa pabili na siya nga saad sa Ginoo. Nang kanya to nagdungog karon saad gini sa Ginoo. Pero kung mo mabasa ka sa Biblia, daghan kang makita pagdungog mo diha. Kung mabasa nimo nga daghang saad sa Ginoo. Kung kanang tanan mahimong mapabili na siyang saad kunang sa katawo, wala tinuod na pagtuo. No? Mapabili ng saad ang saad sa Ginoo, mapabili sa saad, dili siya mahimong mahitabo kung ang sa katawo mo diya sa Ginoo. No? Mao na siya nga nagparimahin na Ginoo ba nga dugay na tangi pasidanan ni sa Ginoo. No nga taliwala di kuno sa mga pagsulay, ana ay kuno siya andam nga muluwas ug mutabang nato. Amen. Mao na nga nagparimahin ba nga bisan unsa nga niabot ng mga pagsulay sa atong kinabuhi, tatay dito. Labi na karon imong nahiruman karon. Dili kinato na isipon nga mura tagi pasagdan sa Ginoo. Amen. Nagparimahin din nato ba nga taliwala na ning pagsulayan niabot sa atong kinabuhi. Nagparimahin na nato nga kinahanglan gid ta nga mapabilin sa Ginoo kay kita nanginahanglan gid ta karon. Amen. Mga pasapulong sa Ginoo, saad sa Ginoo. Usahay